Justice Arun Mishra para loi kena National Human Rights Commission para Monday din Centre, States aru Union Territory khan ke leprosy thaka manu khan laga dukh sukh, ilaj aru discrimination opor bhal para sabo nimite advisory di kena ase. Desh laga 97th law te leprosy thaka manu opor discriminating illegal provision thaka tu hatabi koishe. Advisory hisab leprosy thaka manu nohoile bi tai laga ghor manu kun ke bi dawai pani, kam, shiksha aru mati laga hak dibole mana nakuribi koikena janaishe. NHRC para leprosy to MIDT laga first dose lua pichete alag manu ke nalage aru normal life hoi jai koikena janaishe. Itu karone manu khan ke bujabole awareness program organize kuribi koikena bi janaishe.